Longtrai Valley Dhalai Tripura Manohardi block ni bising khopjak 48 Korom Sora o Monohati kwlwi sarwi luku himbothok himlaikha. Tipra Mothani 3 bosor kamani foundation day palailaikha hohom dohom khaino. Je hambai chini kok thumnai media takhuk songno. Chwng tini oro Monohati o chini 48 Korom Sorani wngwi chwng tini rally khlai tongo. Rally khlaimani pore chwng Mono Community Hall o chwng kaisa hall program khainai. Tamoni bagwi hwnkhe chwng je saimano chini Tipra Motha achaimani tinini salo bisi 3 kakha. Bisi 3 kamani bagwi chwng tini sara Tripura o no chwng third foundation day palaijagwi tongo tinini salo. Hwnkhe sara Tripura o palaijakma hai kheno chwng chini oro 48 Korom Sora o bo chini 48 Korom Sorani wngwi chwng palailai tongo. Chini oro district ni leaders rok bo sokpaijak, tai block ni leaders rok kwbangma sokpaijak. Chwng Monohati o tabuk rally khlai tongo. Saimano je Tipra Motha achaimani bisi 3 kawi thangkha. Bisi 3 kamani bisingo chini Tiprasa rokni bagwi je samung khai thango, samung khai tongo. O samung tangnani bagwi se mo Tipra Motha achaimani hinkhe achaiwi chwng mo hai kheno chini Tiprasa phiyokjak yasak chwng choba bai andolon bai chwng khaima thanai. Aboni bagwi se mo Tipra Motha songchajakmani. Hinkhe tini bisi 3 kamani bagwi third foundation day palaijagwi tongo. Bo khaiye tini omo hai je luku kuthumung panda choli tongma tamo uansuk. Chwng saimano chini central ni wngwi Agartala o khaijagwi tongo. Omo hai khe joto constitution o Tipra Mothani tini omo hai third foundation day observe khaijak tongkha. Bosor borom borom do amo hai khe palai thangjaknai je Tipra Motha party tongkha, tamo uansuk. Bosor borom no chwng palaijagwi thangnai, chwng tei puilani simi no tini bai bisi 3 kakha chwng je amo hai kheno palai phaio, hom hom dom dom khe. Bwswk jora luku rok kuthum khna tini o lama himbo. Chini oro to 48 Korom Sora o prai 1000 cross khaikha public, hwnkhe teibo phai tongkho, hwnkhe time to wngwi tongkha ba chwng rally nokhorkha, holo khe teibo hol chakya wngwi tongo. Hambai sir. Abo khnakha chwng chini takhuk YTF block president Niren Tripura ni khugo khnakha je bomo hai khe nangkukmani tinini hai je Tipra Motha achaimani bosi 3 kamani yagulo bo bosor brum brum no omo hai khe palai tongjago je bwskangni salo bo teibo palaijaknai hwnwi sakha je luku bwswk kuthum phaikha abo bo sakha srai srai khaino hwnkhe norok nai tongnai chini kok Tripura ni mangpili o.